ergutame Stenna peahooga jalg on tugev all, tasakaal paigas, olemas. Tempo on kõva, 110 kilosed kohvrid. Ja kui tahad siit ala võitu võtta, siis ei tohiks süüta maha panna. Aga ergutame, praegu läks meremees väga hästi, kohvrid natuke raskemini. Siin on tugevad sõrme vaja. Stenil on jalg ja selg on tugevad, aga sõrmega oli ka reppi kantimisel natukene hädas, nii et natukene on meil jäänud, saab selle need kohvid siit üle joone ära. Siin on kolmas raskus vaja tagasi veel viia. Hinka. Tuleb! Sten, vaata üles! Võta Kristi aarde, et ära ei libiseks, et ette vaatlikult, et jalaväele ei kuku. Raskus on suur, 160 kilo. Sten, ära vaata alla puole! Ja aeg.